Muna yang kau jawab. Baik, ini media ini purbo suatu kontoriwa sih kaisa di pramakani doa di mana kaisa dikira di prolen bagi awareness kaisa program sini untuk Krishna pur blog ini kaisa kormo suci karena tadi go bini untuk Krishna pur blog ni ada je semua tu bisi tamani Proses bisu tangai sini borong nak sini di pasar nak sentam sebagai kereta di kolam sini nang sini buat nak kereta di kolam ni box sakai mana hansa di kolam mana semnogo pina bagai ini jodoh bisu mana sini Untris Krishna Pur Blok Komite ni kaisa action plan mutabik ini baik carta program payah te dosta bisi tempat te dosta bisi rupa omong hai no sing pil lain ebo pil lain mana pore sing kaisa Untris Krishna Pur Bidang Sabha ni andaro kaisa mas gathering jaga mungia kami te khwaijak nai na chakbang kami te khwaijak nai abo ulo salaiman ni bisingte ungai omong hai no sini district committee lo sini jodoh blok no omong hai bisi thagai sini greater diplomat ni bagi kok pinani thansani ubagrani thansani korang no pinani ubagrani emang no muk thang khai ni bagi sini Telangana political district committee এবং jodoh blok ini prostitut omong hai no sini youth sini buri motha sini parents party sini employees group omah hikal jeng tabuk khater khada kai jotono kok sap lai mani bising te jeng tabuk samung klai tongo sini mo non stop jotokon porjonto sini 23 ni Bidang Sabha ni election payasa omah haike no bubagrano logini thangnai ni jeng tabuk samung tanglai tongo te kaisa kok je hasti o ti prasad tong kosong lukurok no je tamu kok binai je IPF ti BJP hini tongnai je CPM Congress jok tongnai rong bonle tam kok kusane kabung ho sini hasteo jara IPF ti hini khai tongnai to takuk te bukun se kobogo haidi jeng tabu hangsani ungnai ni jara sini haste pang sini bubagra jekhane jengno sini buskangmo himbui jengno tui dhului sini sinanggo jeng thang tongnani bagai jengno greta diplomat ni bagai no thangjang ni saka jeng thangjang haije jeng greta diplomat manai eba jeng tahani BJP khainai tam ni bagai jeng IPF di khainai tam ni bagai jeng CPF khainai Congress khainai boli bagai no jara ama logo khlai tongnai tabung ko sini logi phaya ko sini bubagrani thangjani khorang khonaya ko jeng joto takuk te bukuk somno jeng kobogo haidi jeng palbaksa yak dibaksa te khabaksa khai hamdak laimani bisingsi sini kemai kamani harapno sini tongmung jam no jeng teisa sini bubagrani ne te gibil to lainai ni borno